Yes sir, yes sir, yes sir. We in the building, we in the building. Mfowethu. Sekudala nikujongile manje uhleli bhayi ngathi umthitho shayi la we. Otherwise grand vele. Alright ukuthi kuhle kuyacakeka kanjani. Unembeko lo mthitho wayibona uphendula ngalo. Damn dog. Yo, in case you're wondering where we at, it's the Bona Wave Cyphers, it's the Infinity Cypher. It's the Sihle Nako Studio, Sihle Nako Photography down in Quickney. If you want the best photographer you can find around East London, come over here and check it here on social media. Anyway, askol up. My guy, Silapa was going. How do you feel about it? Yo ndivuya kakhulu futhi ndabulela bekanti ndakenelela apha. And ndivuyela nokubani bazawuthi isebenze nabantu, nobona nabanye abantu abatsha. So like ndavuya ngizawugain into Ndiyayithanda le nto ithethayo uba uzawugeyina into eninzi, into enecinga uzayigeyina apho. One futhi okubalulekileyo like kule nto ndiyenzayo yomculo of which nalapha kwenziwa into edimensebenzini art zininzi izinto endinothi ndiphumelele ngazo kwasebenza nabantu. Let's say omnye unesinye isandla naso, omnye unesinye isandla, so kuyadityaniswa la into ebalulekayo. Ndiyayithanda kwakhona le nto ithethayo, masithembe ba xa sekurekhodiwe wazive versus ezinye contestants uzawube usathetha le nto ithethayo. Because it's gonna get really tough, man, trust me. You know, as much as basihlobene kumnandi, but it's all about competition. So ungabe humble kakhulu. Bring your A game, nigga. Come on now. Are you sure? Makuthenjwe makulungile. Alapha la majito uthetha ngawo usujonga mla nanga lapha nazi competitors zakho. Prepare shadi plus. Obvious. Nisivele ke Owens. You better stay prepared, nisivele. Sengikhukumisa amadala ke mna ke cause I'm humble. Ndibhube selikhulu nditya inkunzi yami jungle. Ndishumayela hip hop ndenzelo yami iBhayibheli. Ndibunela uThixo namanyanga sandigathi. Yes. Dayam uthini kabantu? Yo, cause uxabene dayam. Dayam ekusey sharp man bra. No man bra. Otherwise ayazi into hip hop umdlalo man eyithi bra. Yabo and ke apha ndifuna uqhatha sinikwe ithuba elininzi qithi for bangasippreparishe. Ndiyalungisa and ke lami ke beninganayo lana bandixabene kuba ka before iCypher ndibonile amaqhawe ba yo kuyasetyenzwa phayana so andikwazi namudlala yabo I have to sebenze one bra. Kunjani usebenza nje neproducer yethu Will RP studio? Oh sho namhlanje nebhuti. Yo namhlanje into nokubalisela ngayo yo. Bekumlandi like yo yani kayiqala ngapi. Number 1 ngifuna ubulela uproducer. Yabona ubulela amadoda benawo estudio. Bekumandi kakhulu nami ni comfortable. Yabona aziva ndise studio ukunda recorder uko. Like nami ke yo ngifuna ndiye ndavuseleleka ngathi amandla avele phayana manje ndingena nje emnyango ndaqoma welcome apha yabona lawe so andifuna uqhatha ndabulela brother ndibulela isandla sayo la ndoda enkosini. Do you think uyayithatha lo isakukweni? Ewe ke andifuna uqhatha ndingatsho ndiyayithatha yona ndisekhaya party andifuna uthetha njalo bamanye amadoda nawasebenzile ye kanje ndingekawava yabona nabo ndishoba bekungekho lula kuba umuntu ebeyazi ba nethabizo apha yabona uyayazi bafuneka esebenzile akudlalwa yabo ya Brian. Hey, it's happening. Yes, Doing a video shoot today, man. It's happening. Sir. Amen. Yo. You know what time it is. Coming up, Unati, Funny Nungiawa. The streets call me Nappy EB. I'm all about the old poetry. That's the 52199. It's the Infinity Cypher. We out here. It's the big day. It's the big moment. It's the video shoot day, dog. It's happening, man. I got these beautiful people right behind me. Hey, what's up, my dog? Yeah. Otherwise it's Jika 043 ilwana lena iphuma ngapha eMdantsane. Otherwise izoveza ilali yayo itsaba la weyitholonqa. Otherwise lapha ku Bona Wave Cypher namhlanje sizoba ngena. Hey, yo, uzvele. Man, ngikutheni ngathi andiyivi energy. Are you ready? Ufuna song about Infinity Cypher. Never. Okay, yeah. We are the Infinity Cypher. There we go.
yeah hayi antakwazi andifuna uqhatha bra ndiyavuya and ishushu into ibisenzeka namhlanje kakhulu kusetyenziwe apha ndiyabulela kakhulu and siyayithatha sisaphezulu. Man, they keep saying this is the best cypher. Now I'm wondering, is the contestants from previously, what are you all thinking? Trilogy, Owens, the team. What can you say? Anyway, man. Yeah, come on, So let's leave it at that. Infinity Cypher. Infinity Cypher.